Tabi bala mayuh kitai ka sekali tu betemu baru ba program pengingat tuai kitai cherita ruma enggau rimong ba tusun ti ke 21 sekali tu. Iya nya alai udah mega kitai ninga ba tusun ke dulu agi hari tu iya nya ba tusun ti ke 20. Kita ninga ke Rimong tu nyau udah dibai belabuh tu ngayau menua Ulup Mekajui. Ulup Mekajui pen alah lalu iya ngasuh bala iya rari magang laban iya nemu Rimong tu sigi enda ulih laban. Nya alai nya kebuah sida iya ke ngayau nya tadi tau disebut kitai nya mujur kayau sida iya taja pen Ulup Mekajoi nya enda dibunuh tang meh nyau sama dasuh rari enggau bala iya. Nya alai nya udah mayuh pengawa ke dikereja tadi penyu lepa ke udah nya nyumbas iya pengelama udah ke pulai ngayau nya tadi dia deh rimong tu nya nyau begulai enggau menti mega iya. Iya lalu berandau enggau entua iya udah nya nyau pengelama lama udah nya madah kediri tu tadi ka mai bini iya nemu ai ngagai menua lama sida iya di Batang Panang. Iya laban sida ke diau da menua kantu lebuh nya deh. Taja orang ba bukai rumah ba rumah berabut ke alai rimong diau nya tadi iya. Nyau bisi manah da peda iya begulai enggau iya. Tang deh berabut mengkang majak pedis ati meda rimong nya tadi. Laban rimong nya enda ulih bunuh iya. Ati iya ke pedis meda rimong ngerebut menti nya ari iya anang tak semampai bekinya belama-lama. Semampai ka bebalas, semampai ka meda rimong nya mati iya. Baru iya puas ati. Ke nya ku iya tadi. Iya irau kediri nya tadi rimong tu deh. Diau begulai enggau orang dia. Orang dia tetulin kantu magang ba rumah belabut nya tadi. Lalu kitai sama nemu kantu tu enda sigi bemunsuh besai enggau bala Iban. Nya alai iya nya irau ati laban iya ka siku-iku nyelat orang ba menua kantu dia. Nya alai ati Rimong tadi semampai irau belama. Iya irau kediri yen tadi nyau deh temu sida iya endang munsuh besai kantu. Nyadi rumah Renting Raja Berani di Batang Kantu enda jauh ari ili rumah Berabut nya tadi di Batang Kantu. Renting tu mah ka udah nganjung manuk sabung dua iku ingat kita ngagai menua sida Rimong. Lalu udah nya munuh Buda apai Rimong ba pun cherita tu neh. Pia ku iya. Rumah Renting enggau rumah Belabut tu sigi pemakai bendar. Tiap tiap bisi pengawa iya ke besai baka begawai sida iya sigi semampai bambi ngabang. Nya alai rimua nyau ira ati iya enggai ke sida nemu iya nya tadi anak buda sigi munsuh besai sida kantu. Nya alai udah nya tadi nya pulai agi cherita tu udah. Ninga Rimong tu madah kediri deka ngemai menti tu nemuai ngagai menua lama sida iya di Empanang din. Dia diapai enggau indai iya pan. Enda ga nagang ngetan ke seduai iya. Taja pan menti nya endang anak asi anak ke disekayau dikesayau ke seduai iya amat. Kada enda siku menti nya aja anak indu seduai aja. Tang taja pia seduai melaki bini nadai ngetan ke seduai nemuai kin. Seduai sigi nemu nemu rimong tu tadi. Enggau menti sigi enda ulih diau jadi melaki bini di menua Batang Kantu dia. Nya alai udah ninga munyi nya tadi seruai melaki bini perlu bekemas. Udah tembu semua indah dia rimong seruai menti pen lalu mupuk. Nya alai nya enggau sabak-sabak meh tudah ranggau seruai bini iya ditinggal ka menti enggau laki iya rimong nya tadi. Pemadu meh penusah ati seduai aku jerita tang kati ku enggau deh. Laban nya meh ngidup ke seput. Baka nya ku nya ukai reti rimong tu nya ngerari rari takut diau diau ke pia. Nya alai Kebuah nya pekenya tadi laban nyu berunding ke pendiau enggau pengidup seruai iya. Enti di batang kantu sigi enda ulih laban lama laun sigi ditemu orang. Enda sigi munsuh besai rimong nya. Tang naka ke diatu iya nya semina iya ditemu iya nya Iban aja sigi munsuh enda nemu iya nya kanak Buddha sida iya. Nya alai udah nya tadi ku jerita mupuk meh seduai melaki bini nya bejalai meh rimong seduai bini iya nya tadi menti ngejang ke Batang Kantu lalu nuju menua sida iya di Batang Panang. Enda berasai meh seduai ke bejalai alai seduai apan nyau ga datai di menua sida Rimong. Meda Rimong bisi datai nama deh gaga meh bala sida serumah lebih agi kaban belayan iya sida nadai nyada Rimong nya agi idup. Nya kebuah sida gaga endar. Nya ga pengelama tudah tuai belelang ngiga bini iya menti nya tadi. Nyau betaun-taun baru iya nya ulih ngenatai kediri pulai baru ngagai menua lama sida iya. Engka te nadai nyadang iya nya agi idup sida iya utai udah ngelama-lama nya. Bisi ga ngumbai iya nya tadi endang sigi udah mati sekeda ne. Mati sebelah alam babas tauka dibunuh munsuh. Nya alai lebuh sida meda iya nya tadi pulai baru nyumai bini naka meh pengandal enggau pengaga ati sida iya. Au ninga ari mua tu bisi datai tadi dia di rumah menyadi tuai rimung iya ke enggau iya belaya dulu ari nya anang gaga tau pedis ati baru ga. Ati iya ke enggai meda rimung lalu enda suman ku jerita. Taja pan seduai iya beraya nya udah lama bendar berapa-berapa taun ke udah agi ga rumah tu pedis ati. Datai di rumah dia rimung nemu ini iya udah parai agi ingat kita nama ini iya. Ini iya ke benama Bangan deh. Nya ke ngasuh ati iya nya tadi balat bendar tusah rimung tu. Bilik sida iya semina diwan rumah seduai bini iya, iya ke benama Meni. Indu ke diperebut ke seduai iya ke ngasuh seduai iya belaya. Laban pengudah seduai ke belaya suba dia di rumah lalu jadi enggau bini. Sekumbang Rimong seruai menti udah datai di rumah sida iya, dia rumah sigi nadai kala manah mua iya. Enti iya meda Rimong. Iya pan enda tentu ka bejaku enggau Rimong iya. Kadang-kadang Ti iya bejaku, selalu agi ke nyindir rimung tu tadi. Nya baka belabut ga pendiau rumah tu. Jai endar ga ulah iya. Taja pan laki iya jai ati enggau rimung seduai menti, tang bini rumah ke benama Meni tu tadi manah endar enggau ipar iya dua iku nya tadi. Iya nadai ngingat ke utai ke udah nyadi entara rumah enggau rimong ke belaya ketegal ke sama berebut deka jadi enggau iya dulu menya. Meni sigi nadai ati dua ati tiga meda seduai iya datai. Nyau kelama-lama rimong tu ke udah datai. Dia dilemai siti mayuh bendar sida serumah ngulu rimong tu ngagai ruai sida iya. Sida ke datai nya laban deka berandau enggau iya nanya ke berita ari iya. Berengkah ari pun pejalai iya ke ninggal ke menua sida iya rumah sida iya suba nyentuk ke ngagai iya. Nyau betemu enggau bini iya menti nya tadi. Oh ninga orang nanya kati ko enda nusi deh nusi mega rimong. Iya lalu nyerita ngagai sida iya semua pemedis enggau penusah ke delaban iya sekumbang ke di rantau jalai iya sebelah-belah kampung suba. Sebelah babas. Datai ke nyau betemu enggau menti. Udah nya, dia iya alu nusi pengawa sida ke ngayau ngagai menua ulu Mekajui di Batang Malus. Mayuh meh berita bukai ditusi iya ngagai sida serumah ke nunga iya lemai nya ngerandau iya deh. Ninga cherita tu tadi, dia di semua sida serumah Iya ke bisi dia sama bela sinu magang. Ukai semina sinu sida iya rindu endar ati ninga cherita iya nya. Taja pun utai ke dipansa dasai ke iya nya ngujung ke pemerinsa ngujung ke pemedis iya ke ngidup kediri. Pia mega sida iya muji pemerani pengeliat enggau pengering ati iya ngelaban munsuh enggau pemedis. Lebuh ari mung ke nama nya becherita tu tadi rumah tu sigi enda tentu mending ke utai ti ku iya. Ati iya endang pedis ninga cherita rimung nya tadi. Lebuh iya ninga rimung tu madah ke rumah renting iya ke udah munuh apai iya Buda enda jauh ari rumah sida menti dia rumah lalu bejaku. Nuan anang ngumba ngumba nuan. Ngumbai diri berani rimung. Bejaku nuan tak begah-begah. Enda nipak ke gamal enggau pendiau. Jaku nuan tak tinggi ngelambung pala datai di langit. Muji pemerani enggau pengering diri. Ti nuan nyaman kering deh sereta berani munyi ku tusi nuan empu. Lepa nuan enda bebalas ka pemarai apai tua deh. Kati nuan enda ingat ka apai tua Buddha deh munuh manuk sabung renting. Nya munuh meh rimung ulih nuan. Nya ga rumah iya semak ga. Nuan ga berani sereta kering ku nuan deh. Kapa enda ngalau tulang pemerani nuan deh. Pia ku ruma tu tadi nyakap rimong ari endur iya ke duduk. Iya ke duduk nya enda begulai enggau orang mayuh nya tadi nunga rimong nya. Jauh iya kediri iya dugau-dugau kediri. Nadai begulai enggau orang iya. Nya meh laban iya ke pedis ati. Munyi ke ku tadi sigi nya baka belabut deh rumah tu ba penyai iya. Aku ukai nusi diri kering aku rimong sereta berani. Tang nuan udah nusi ngagai nuan. Nuan madah diri berani kering pia ke rumah. Ninga jaku rumah munyi nya dia diri mua lalu nyaut. Ukai pia ke aku ukai nusi diri kering sereta berani. Tang ka enda nusi. Laban kitai serumah tu ga nanya utai ke delaban aku sereta da pansa dasai ka aku lebuh aku ke bejalai dalam babas ne. Anang agi aku ke siku-iku aja bejalai kediri. Enda nuan ke meruan megai kitai serumah ne enda tebai ke bala ngayau ngagai menua rentiang bebalas ke nia apai tua. Udah manah aku ulih begulai enggau kantu din. Sida enda berani ngelaban aku siku. Sida iya enda tebunuh ka aku. Pia ku Rimong nimbal ruma tu tadi. Apu agi berani nuan ngelaban aku neh nyakap aku. Anang nuan ngumbai diri nya tadi benasit enda mati dibunuh aku laban nuan ke tulih ke bini nuan di menua munsuh. Enda aku takut ke nuan nya. Taja pa nuan nya kering sereta berani ku nuan. Aku pungka manah deka nerima lalu nyambut penatai seduai enggau bini nuan ditu. Ti aku jai ati. Aku tau enggai muru seduai enda asuh seduai diau ditu dah. Begulai enggau kami ditu, serumah ditu. Tap diburu aku deh. Pia ku rumah, iya ke bejaku nya tadi pen pedis endar ati iya. Nyup jagang iya baka ke deka engka nerekam rimung. Anang ke ngulu rimung lemai nya. Nyau begau sida serumah ngerara seduai menyadi nya ke deka belaya baru. Nyu baka suba. Nyu lain gamal rumah dia tadi. Jari iya kasak-kasak. Enti te orang bukai sigi udah merimung nya dijamah iya dia. Tang nyangka iya nya tadi meda siku nya ke bangat menyadi tampung pala enggau iya lalu nambah ke nya mega Jangka iya agi ingat ke jaku semaya iya ke enda munuh rimung enti nyema rimung tu tulih ke indu di menua munsuh ke bini iya. Nyadi rimung enda ke kebut taja pa rumah tu tadi bechakap bechakah dia ka nyamah iya. Enda memunyi tang rumah. Nya ulih orang ngerara ku jerita nemu kita. Ulih orang nyaga. Enggai ke iya nya tadi tak lalu angkat lalu nyamah rimung. Nuan enda nemu diri nya udah rari ari bilik tu. Nadai agi keresa, nadai agi utai nuan dalam bilik tu. Kepa nuan dapat ke bilik tu dah. Pia ko rumah tu. agi nyakap Rimong tu tadi. Ukai nya aku ke deka rari deh. Nuan ke muru aku ari tu suba. Ku Rimong ga nyaut iya. Tang taja pan pia aku nadai bisi ati deka ngerampas deka ngebut deka uhh ngerebut keresa nuan ditu. Ti nuan enggai meda kenuai melaki bini diau di rumah tu kenuai tau rari ke bukai. Agi ulih idup kenuai diau da bukai. Anang meh nuan enta ngemedis ati diri ketegal aku nya tadi. Ku Rimong nampung jaku nya tadi. Iya ke bejaku nya tadi endang berupai endar tudah tuai. Enu tusah ati iya ke nyebut jaku nya tadi deh. Laban nyu berunding ke rumah tu tadi lalu bangat enda berubah ati. Tak baka ke ukai menyadi enggau iya. Dia dia nya tadi uhh dalam ati iya din rimong tu iya ngenang penyai rumah nya enggau iya lalu enda berubah. Meda ulah iya nya bansa nya dia deh meni bini rumah lalu bejaku nagang sereta ngerara. Rumah enda ngasuh iya nya tadi. Bangat ngenyai nya jaku enggau rimung kenda menyadi iya empu sereta enggau seduai bini iya menti. Tang derimung tu tadi tak nadai mending ke jaku orang iya jaku bini iya enda dipending ke iya jaku orang bukai pa agi deh. Sigi enda dikemuning ke munyi ke jaku orang diatu. Iya majak tang majak ngelaban lalu nyakap Rimong belama. Bini Rimong kena pansut da bilik balat bendar nyabak tudah menti tu tadi. Nyau siku-siku meda ulah ipar iya ruma bangat jai bendar. Enggau seduai ari mung. Nyadi cherita tu uhh bala mayuh ba tusun ti ke 21 tu aku ninggal ke iya ditu. Iya kitai agi sabar ati ninga ke bekeni ku kuyang cherita tu ba tusun ti ke 22 nyin ila. Tat kenda ati rimung tu diau begulai enggau uhh menyadi iya ruma nya dia. Udah berapa puluh taun. Belaya tang rumah tu agi ngingat ke laya lama seduai iya. Ok nangka tu dulu au aku nemu kita agi belala tang kati ku enggau deh uhh enggai ka nadai ditusi aku ba tusun ti ke nangkan ke tu iya nya tusun ti ke 22. Ok terima kasih ngagai kita bala mayuh lalu nganti kita ke betemu baru. Aku meri selamat beserara. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Rumah panjai kita.